Moi roztomili, wiele razy je tak, że baj w gospodzie, albo kańsikej przy gorzołce, albo przy piwie, chłopi się pytają jeden drugiego, na co nam baba? Na co je chłopu baba? Tuż, ja wam to spróbuję kapkę wyłożyć, jako ja to widzę. Na co chłopu baba? Na tuż jeszcze się głupie pytam. Baba patrzy ku chłopu, a chłop ku babie. Tak było je, a isto będzie. Hańdowni się prawiło, że synek się musi ożenić, a najlepszy do trzycatki, bo potem nie skorzy, się będzie musiał w okulorach dziwać do kolybki. Ale jak się wobec nie ożeni, to będzie chodził taki grześ po dziedzinie, a straszył ludzi. Synek jak się ożenił, choć mu gany nie było, to baba przy niemu była jako szumny kwiotek, gorkiej się wyperczyła do pięknych cieszyńskich oblyczek. Nie musiała być ganz gryfno, bo z szumnego talerza się przeca człowiek nie naje, a i tak we wałaszce, w czepcu, szatce, a w żywotku błyszczała przy chłopie jako rannio rosa na słonku. Synek jak się nie ożenił, to chodził w einfachowych oblyczkach, furt w jednych galotach, a w jednej jakli. Budki też miał takowne, jako się kupowało stazikom do trówy. A jak się ożenił, to już samu baba kozała kupić porę galot, ze 3 jakle, budki jak się patrzy, a ze 20 fusekli. Ku temu z 10 koszul, co mu ich dycki procnie biglowała, bo przeca co by ludzie rzekli, kiedy przyszedł do kościoła, lebo nawiesieli w pozgrzybaconej koszuli. Kiejsi hańdowni, chłopi, co się nie ożenili, bywali pospołu z fotrami, tuż mieli naważone, wyprane, a i pobiglowane. Ale baba o chłopa się starała o wiele lepszy jako staromatka. Gor jak coś i po chłopie chciała, ale nie jen w ten czas, bo jak synek się ożenił ze szykowną dziełuszką, to jakby się dostał do nieba. Baba poradziła dycki chłopa pocieszyć. Baj jak przyszedł z pola, a był nasrany, bo mu się maszyna przy traktorze z rym poliła, to ona se ku niemu legła wieczór, przycisła go ku sobie, a rzekła, co by się nie starał, że to przeca jakosik sprawi, a jakosik to będzie. Potem jak mu jeszcze dała pusy, a zrobili co mieli zrobić, to gazda rano eny wercajk porwał, a już maszynę miał posprawowaną. Dycki jak chłop ma jakąś starość, to baba to na isto wie. Gor jak żyją pospołu już kiedyś i grok. Na chłopską starość je najlepszy dobry obiad, a pusa od baby. Baba je, a i dla chłopa jako wachtosz. Baj jak idą pospołu na muzykę, a tam się chłopi zaczną prać z tymi, co przyszli z inkszej dziedziny, to chłop by się też puścił, co by im wchynąć. W ten czas baba go dzierży za rękę, a ciągnie go raczy ku tańcowaniu. Podobnie je na wiesielu. Swobodni mogą chlastać, a i do rana. Ale ożeniony chłop, jak mu baba rzeknie, że już mo isto dość, to by miał iść pięknie krajuszkiem pospołu z babą ku chałupie. Wiele razy je tak, że baba chłopa na serę, tak, że ten ryczy jak diobeł w kukurzycy, a pół dnia przesiedzi w szopce. Ale sumeryja z babą dycki je na to, co by się ze swoją paniczką pogodzić. Bo potem najlepsze jedzie pro to godzyni. Gor wieczór w legierze. Chłop bez baby by był ganz borok. Z krystego pombuczek Adamowi przykludził Ewę, bo inakszy by był som jak palec na świecie. A baba dycki więcej wydzierży jako chłop. Bo wiele razy je tak, że chłop rzeknie, że na to serę, a baba go pogłoszcze po packach, podziwo się mu do oczy, a rzeknie, co by jeszcze rozsprógował, że na ozajs to idzie zrobić. Z tego wszystkiego chłop by miał mieć babę w zocy, bo tak to pombuczek zrobił na tym świecie, że baba patrzy ku chłopu, a chłop patrzy ku babie. Amen.